Anō nei, ko tā mātou mahi kē he whakautu i ngā pātai e pā ana ki te Tiriti o Waitangi. Koirā te whakatau a ētahi o ngā kaiwhakahaere Māori e mahi ana ki tēnā ratonga hauora ki tēnā ratonga hauora. I uiuitia aua kaiwhakahaere Māori e tētahi tauira tohu kairangi, ā, ko tētahi hua nui i puta, ahakoa te ngākau pai o ngā kaiwhakahaere Pākehā i roto i aua ratonga rā, kāre rātou i te paku mārama ki ngā kaupapa torangapū Māori, ki ngā tikanga Māori, tae atu ki ngā rōpū Māori hei mahi tahi mā rātou. He rite tonu na whakatauna mahi a te mema Māori ki tā ētahi atu i runga i nā poari hauora. Heoi, he ai ki wētahi rangahau hou, he taha anō hei whakagīnia mēnā he whakapapa Māori ōu. Generally they felt like it was their role to be sole advocate for Māori health and that that was an enormous burden and very oppressive. He āpiha whakawhanaunga ā-iwi rātou tana whakatau, me te mea nei nō rātou te mahi kia noho mārama ngā mema tauiwi i runa i te poari. Issues of tokenism are only fuelled by the ambiguity in the legislation. 18 nā kaitohutohu poari hauora i uiuitia e Joy Pānoho huri noa i te motu. He ai ki wana rangahau, he maha nā raru i pāngia ki a rātou, pēnei te mahi paerewa, Kirimoko me te tōtikatanga. I wae atu ahau ki ngā poari hauora e rima nei, kāre tētahi i paku aro mai ki te kōrero mō tēnei take. Ā, i pērā hoki rātou ki a Joy Pānoho i a ia e whaikōrero ana mō tana tohu tākuta. Very, very closed and very defensive, like it was really, really difficult to, it was difficult to get access. Koia pea te āhua o te kāwanatanga. Ko tāna hoki i whai wāhi rātou ki te whakawhānui ake i tā te titiro o ō rātou hoa mahi kia pai ai te aro ki ngā take Māori kia piki te oranga o Ngāi Māori. Ko tōna whakatau mutuna. Every director needs to take on the challenge of Māori health disparity on the District Health Board. Hai tāna, arā noa atu nā pūkena ka heria mai ki te tēpu e Ngāi Māori. Engari me whakarerekē nā whakaaro a tauiwi kia whānui ai te wāhi ki nā mema Māori. Peata Melbourne, Te Karere.